Vinaka, vinaka, thank you for tuning in this morning. Good morning. Sending you sunshine and good vibes for a wonderful morning today. Yes, yes, yes. Tou na vakayadrati tiko vei kemuni na veiwekani ena vanua cava ga ni vakarorogo mai kina na mataka nikua. Right. Turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, ni yadra vinaka ragone. Yadra vinaka, yadra vinaka. Thank you so much for all those tuning in and video live this morning. Thank you so much, and bula vinaka to those. Send the stars on the Viti FM live comment section. Me kilai kina ni o kemuni o ni marautaka tiko na veiqaravi ena mataka vinaka nikua. Also those tuning in the TikTok, a big bula vinaka to See the Deal. Thank you so much for the rose and everything that you have given us this morning. Yadra vinaka vei kemuni na yadravi taulili ena vuku ni veitokani ena mataka nikua, ena vuku ni vakaulori. Tamaya. Na usa pasidia, via dua tani toka na draki ena koro turaga i Suva. Ena mataka nikua, cakacakataki iko na nomu ivio, na nomu isulu katakata, na sitokini katakata. Io. Vei kemuni na sa vakarau tiko ni draki qo vei kemuni. Right. Kerei mo ni cakacakataki kemuni ena vuku ni veisau ni draki. Io. E donumaki tiko ena gauna oqo, Dems. Good morning to all the student out there. Thank you to all the overseas base joining this morning, and also to Mama, to Papa, to all the people out there, they're having breakfast, some of them, they're still hanging with them with their blanket. All right. Era se olo tu ga vakavinaka na gauna oqo, because of the coldness that touching our intestine. Intestine, everything. All right, all right. And, you know, it's very hard to get because it's very unfortunate enough because the weather is unfavorable enough. Dina sara. Au raica tiko dua na sote, dua na sote qo, I can see what's written there. Right. In the print na sote qo. Yeah. Na climate change. Yeah, COP23. Climate change conference. Yeah. Yeah, this is for the climate change. Oi. Okay, explain to us, Demesi. Ni ra tiko na gone i vale qo. Right, right. Vei iko mada ga na nomu vakavakadewa. What is climate change? What is climate change? Climate change is a man. Ui. Koya vaka ga ni o raica e dua na turaga e tu e dabe tu e matamu. English. It's like seeing a man standing still in front of you. And fabuloso. Fabuloso ne. Io, io, io. If you not treat nicely, right. Huh? If you not treat that man nicely, right, right, yeah, or women, it's like a human being. Okay. Yeah. Nicely, he will show his back to you. Oh. Ena vuki tani vei iko. Okay. Ena vakaraitaka mai o koya, he will defending himself because him itself or her itself. Right. Without them, right, yeah, you suffer. We will be suffer. So if he show his back to you, you show your back to him or her. Because climate, yeah, is supposed to be here. Right. It's a present. He needs present. Yeah, yeah, yeah. If we not take care of our climate or natural thing, right, it change. It change. Yes. Koya ka loma kina climate change. Climate change. Yeah, what? That's right. The man, yeah, if you are not You want to explain, your hand is going first and your mouth is going later. Yeah, yeah, that's so it's like a jet. Oh. When you see the jet on the cloud, right, right, you see the aeroplane go first, yeah, the kuvukuvu at the back. Okay, okay, yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. If, vaqo na climate change, eh? Climate, you can't just see a place like this, you know the climate. Right. Yeah. No. You have to take a period of time, yeah, okay, to understand. Long period of time. Long period of time. Okay, right, all right, okay. Climate change. All right. One up. Totoka, okay. There's another question qo. Au taroga baleta qo, au vakabauta sa da kila taucoko, eh? Right. We know the story. Right. Okay. O tinai va se na gauna, Rosena. A? Tinai va. O, yadra vinaka, dua yadra vinaka mai Naluwai. E, sa yadra vinaka. E, tavale Wai, sa yadra vinaka ratou na gang ni Naluwai Chilling Sucu Center. Right. Io. O ratou qo dau dive sara ga na vanua marau tu kina sucu. Io. Me ratou vakatara na kena katakata. Vanua kula. Kata vatu. Okay. Na gauna era dau reguci ira kina na papalalai. Right. O ira na bunigone, era dau va, Yeah. They smell. Why is that? They smell. Okay. E vica tiko na iwalewale noda reguci ira na papa, Demesi? Io. How many? There are three. Okay. Sneeze. Sneeze qori na vakanananu. Ia, ia, ia. One. Ia. You breathe. Mo ceru mai na nomu icegu. Ia. Using your nose. Right. Kila na makubuqu. Sa vanini vakidini, sa ucui tukai sara ga o iko. Right. Ia, ia. Kau dui mada ga me bula tukai maku. Ia. Okay, yeah, breathe in. Woo! Yeah. Breathe in. That's breathe in. Yeah. Oi. Another thing is when your lips. Right. Your lips on the cheek. Touch on the lips. Yeah. How's the shape? Mo vadudua. So show it on the camera. It's like you fishing a sumusumu. Right. Yeah. Oi. Yeah. Oh, right, right, right. One is that. Yeah. And the other thing is this. Yeah. Right. Use them on the same time. Yeah. Oh, okay. Kece ga, kece. Io, mo kece, mo curuma. Io. Mo camera, camera. A cerua i buta. Yummy. Hello. Yummy. Io. Okay. Can you apply the first one? Right. For baby mama? Yeah, can. Okay. Yeah. But you have to look first. On the left. Yeah. On the right. Yeah. Why you want to look? Because, you know, because you have all the authority to do that. No. Why? Because to the kids, yeah, they have the powder. They have their cologne. Okay, okay, okay. Koya qo keda cakava e baby mama. So na baby mama tu qo sa macamaca karisini. Lako, lako, ceru yani vuka mai na kani. Oi. Io, io, io. Vuka mai na kani. Ei, lako, dua tale me lautu kina daku na vaqara cegu. Yeah, that's a different form of veivakamenemene. Now we know, now we know. Yeah. Io. 'Cause we haven't been into Iko na curu ga ni tubu qori sa tekivu yarayara. Tekivu yarayara. Yeah. Okay, na cava na ka, okay, vakabauta ni iko kena dau ena soli wai vakaviti. Right, eh? Right. What wai is, in his house in Lolobu, yeah, before you enter the house, you see the wai. Yeah. All kemuni na ka dau wananavu kina o Demesi. Yeah. Baleta beka ni tubu cake mai na koro, eh? Yeah. Dau veivuke sara vakalevu o koya vei keitou ena vuku ni kena vakadewataki vei keitou na wai vakaviti. Got it. What is the most important thing Right. for a person who is sick? Right. Ena nona gunu wai vakaviti. Right. Before Yeah. man-made was here, Yeah. Yeah. the natural was here. Okay. They were here before. They were here before. Right. Yeah. Kevaka da raica vakamalua ni a bera ni a buli o keda. English, Yeah. English. Before we was created, Right. Yeah. God Right. was created the everything. Yeah. Right. So they was here. Yeah. All right. The trees, Right. the flowers, They first, us later. Herbal. Yeah. Right. They was here. So They are older than us. They are older than us. Right, right, right. So we must think like this. Okay. Nothing in this world Yeah. was being created Right. For nothing. For the sake of it. Yeah. Right. They have the purposefulness within them. Okay. Tiko na kedra inaki. Right, So right, right. Why can a human being marry the tree? Because tree, Yep. they can move their hand. They don't have a hand. Yeah. Okay. They don't have a heart. Okay. Huh? They don't have a heart. So how they They have a core. Okay. Yeah. The core within their Right. body. Yeah. Okay. That's why when we come to the system of education, Right. Yeah. we can see the Yeah. tree or Yeah. count their age Yeah. by the branches, the amount of branches they have, Yeah. Okay. or the taller they have. Yeah. Right. When we cut them, Yeah. The height. we see the ring. They tell us the story. Yeah. Yeah. They tell us the story. Yeah. Na yabaki nodra bula. Kakase. Yabaki nodra bula, we see All right. on the ring, na musu, vuna musu kina. Yeah. Right. We see some ring, vaka me ra dau ringiringi tu. That's the ears of the tree. Okay, last question na mataka nikua. Mai. Do they have the spirit? They have the spirit. Okay. What spirit? If ko na vosa qo, Yeah. kevaka dau na galu, era na vosa o ira qo. Sa dina. How will they talk? Some of the time, Yeah. Yeah. ni o dau babaqa, ni o via veilevu mai vale, Right. o ira era matanataka ga. English, English. They talking with somebody is naughty. Yeah, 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 yeah. Or does not listen to papa or Right. mama Yeah. in the olden days. Then he talk. Then he talk. When he talk in your buliness, Yeah. me dau moku, they saw you talking. You are talking to them while they are talking to you. Eda lai vakamalumu sara ga qo i Monasavu na vosa ni kai dro. When they smash, they talk in their own language. Yeah, their own language. Vinaka, Davis, yeah. Totoka, totoka. You call mama, you call papa. Yeah, ni sa sega ni vua tu na vu ni uto, vosataki koya. Vosataki koya. Vosataki koya, o koya na vua. Yeah. You talking to one coconut tree does not bear fruit. Yeah. You talking to him. See, next year will coming. Yeah. Talking like this, if you not growing today, yeah, cut. I'll cut you. Right. You talk to yourself, next year I'll be a tree. Yeah. I'll be a tree, me so. Like you tell guy, if you're not growing, not multiplying, you cut. Cut me musu. Me maumau. Me lata na gade. Hey, now the Punja is celebrating 90 years. We love you all. Julum, julum. Ia, keitou veitalanoa toka tu ga so na ka me da veitalanoa tu kina, tiko kina so na So na ka bibi, e? Dina, dina. Eda vakasamataka tiko vata kei na message tiko kina. Io, dina. Na veika bula dua na, cava li, na ozone layer, se cava tou veitalanoataka matani qo. Io, climate change. Climate change, e? Right. Da lomana na veika bula tu wavoliti keda. Io. Kevaka da vakacacana, keda ga da mai leqa kina, vakataki kina na tamani tei lavo levu sara. Da rogo tiko na matanitu levu Amerika. Io. Sogota na vanua e dau soli lavo kina, ena vuku ni tuku, nona tukuna o koya, e sega, ko qori e lasutaki. Right. E? So na ka vaya, e? Ia sa yaco tiko na so na wasa Pasifika sa ra luvu tiko na kena veiyanuyanu. Ena vuku ni kena sa tubu tiko ga na wasawasa. Ena gauna oqo, e. Vakabibi vei ira mada ga na noda, era vaka tiko na veibaravi. So na vanua era tu kina i bulubulu, era sa, na bulubulu sa tu tale ni wasawasa. O, na Waqanokonoko, Waqanokonoko family mai Sosonaceva mai Kadavu. Io, io, io. Tou na vakabula tu vei. O tiko ro Meme. Io, na cava Nadi House, Meme Waqanokonoko. Waqanokonoko. O, marama ni taqo. Io, ratou vata kei Mami Eta, Eta Waqanokonoko qo. E, sa dra vinaka. Vakabula vinaka tale, vakabula tale tu ga vei Navugodatou Buoni. Io. Sema toka mai na mataka nikua, vakabula tale tu ga vei iratou na lewe ni vuvale o nona tukai o Avu na yasana vei nona na. Io. Sema tale tu ga mai qo o tukai Avu, ni vinaka na veiqaravi. Na vale vei iratou na lewe ni vuvale mai. No momo. Soso, io. Sosonaceva. Io. Ada, vakataka mada ga na liga vei nomu momo, raica. E? Volai vata vei nomu momo, raica. E, vaka, raica, raica. Me lai divo. Kerea tiko mo koya na mena ka mo qai maroroi tiko. E, OG, yadra vinaka, yadra vinaka, marama night. Io. Na vale tamai Ilai. Na vale. Meli na yaca levu, kai noqu bula vinaka. Vei ira kece na wekada ra veitokani voli kila, dua na ka na draki. Na draki era ni veisautaki keda. Ha? Era ni veisautaki keda na draki. Io. E cava e veisautaka na draki? Osea, osea, o dri ni vakacegu. Yadra. Yadra. Dou bula, dou bula, dou bula. Isa. Blessed day. Au sa vavinavinaka tu mai o Meme Waqanokonoko. Io. Serai, Serai Wainibu. O, draki qo, draki ni Draki ni Gunubu. A loloma sara tu mai qo dua qo. O Rosi ni Vunahalu. O, Rosi ni Vunahalu. Io, qo TikTok qo. O, so. Kalougata, kalougata. Walson Vunivi. Io. Joe Nakete, vinaka vakalevu na weka. O, yadra vinaka, yadra vinaka tukuna. Dredrevaki, da qai rai na gauna qo sa levu tu ga na veivala, na monalivaliva qo. Io. Sa tu mada na ka ni veidredrevaki. Isa, right. Kalougata, kalougata. DJ Lil John. Kina i Lomaivuna. Isa, Silio Vueti, isa, vinaka vakalevu. Yadra vinaka, yadra vinaka. Lomaivuna. Na cava ni ko dau dara na sulu vakataga? Io. Na cava iko dau leqataka? O leqataka ga na cagi. Kena ikarua ni so levu na gauna, kila ni da tu i bure. Io. Ni da qai lako mai sa yali. Pato. E, dina sara, dina sara, dina sara. Durham, UK, Joe D. Iko mo dara dua na sulu vakatoga. Ia, e kabasu. O cei me pass out tu mai Rotuluke na gauna ya? Me cava, chief cava, engineer, se cava? Chief engineer na seresere. Na CSM. CSM. E? Ko liutaka tu na ka kece. Io. Ko me directaka tu na pass out. Io. Io. Slow march, na march pass, na eyes left, right, close quarter cava. Right. Io. Hey, right. Io. Vata na da. Sega, io, tou tukuna o ratou na qase mai na koro, sega ni vaqoroi iko. Io. Ko na parade, dua na ka, parade! O Sovavi! O Sovavi! O Sovavi! Kato de muri. Bula vinaka mai Waidradra, Pacific Harbour, Scoby Tuwai. Bula vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ko na parade, a cei caka qo na sulu vakataga, o cei? Io, bulu, Luke Rasinu.